Шуьйта кӀоштахь йолчу Лакха варанда кхечира тхан съёмочный тоба. Аренашкахь йолчу цхьайолчу ярташкахь беха варандой. Амма дай баьхна латта, орам кхузахь бу церан, Ширачу юьртахь, Лакха варандахь. Лаьмнашна, арцашна юкъахь еха яьржина Ӏуьллу юрт. Цкъа мацах-м ерриге меттигаш юьзна, хӀусамаш хилла шина чохь бехаш бахархой. Лакха варанда олуш ю-кх хӀара меттиг. Варандой тайпа а ду кхузахь Ӏаш дерг. ТӀаккха яра вайна хьагуш йолу меттигаш, и меттигаш. Е хӀунда хьуьнна аьлла хьуна хьагуш яра, цӀахь болчу хенахь дӀабохале, Сибрех бигале, адамаш Ӏийна меттигаш ю. Нехан долахь латтанаш хилла меттигаш ю. ХӀара иштта хӀунца цул тӀаьхьа цӀа баьхкинчул тӀаьхьа адам Ӏедало хьала ца даийтуш, охьанехьа, дехьа-сехьа цхьацца нах дӀатарбелла, шиъ тӀом хилла кхуза. Шинна а тӀамахь бевдда бежанаш хилла, охьабоьлхий, охьанехьа Ӏийна тхо, тӀаккха цӀа дохийна, цӀий йохийна, бежнег йийна, докъур дерг дагийна, дерриг а хилларг хила даьллачу хенахь, хьан юха а бохуш, юха я меттиг восстанавливать еш. Иштта дӀагӀиртина кхузахь. ДӀа Ӏаш ду кхузахь адам догӀна, бежна а леладо, уьстагӀ газа а лелайо, тӀаккха огород а лелайо, тӀаккха балха а, некъашка а, школашка берш балхахь бу, больници балхахь бу, ва иштта дӀаоьхуш центре шуьйта дӀалелаш а бу. Белхаш кегий нах охьанехьа, лакхахь хьачар олучу хьала геннал дӀа балхашка лелаш бу. Адам подсчёт ян воьлча-м, адамаш цхьацца лоруш хьалара воьлча-м, 300-400 саг хир ву хила, жима а, воккха а. Дворов аьлча, 95 под 100. Лулахой, иштта хӀунца малхбузехьа мулкъой, хьорсни олуш, мулкъой хилла. Иштта лакхахь ваштарой, борзахой бу, тӀаккха иштта оцу агӀор дӀа хьаккхой бу, шатой, Шатойский район ю кхера иштта. ТӀаккха тхо хӀокху юкъе варандой а бу-кх. ТӀаккха гай букъ санна Ӏаш бу-кх. Воне дикане а цхьаьна бу тхо. ТӀаккха махе сакъе а цхьаьна бу тхо. Иштта доллучу хӀуманца а цхьаьна, цхьаьна хаза. Массо а кхоъ, диъ, пхиъ тайпа а ду гоьндахь, бертахь хаза. Вовшийн воне дикане а болуш Ӏаш бу-кх. Гена-генахь лаьттачу хӀусамашкара кегийра бераш, кхиазхой схьагулло дешаран кхерчахь. Юьртана юккъехь ю хьалхалера шира ишкол а, хӀинца керлачу куьце ялийна. ХӀара школа йоьхна 1997-гӀачу шарахь йоьхна а ю хӀара школа. ХӀокху школехь тахана доьшуш 94 бер ду. ТӀаккха хӀара школа, вай ма-аллара, 97-гӀачу шарахь йоьхна ю. ХӀокхул хьалха ишкола хилла окху юьртахь, капитальный ремонт йина, иштта тойина. ХӀокху школехь берашна деша шайла услови йолуш ю. ТӀаккха вай министерствоно тӀебахийта тидам бу. Вай глава волчу Рамзан Ахматовича вайна оьшург цхьа хӀума шадерг вайна латтош ду, эшийтуш дац. Дела реза хила царна. Вай юьртахь, хӀокху школехь дуккха вай окху махкана, юьртана, тхуна пайдехь болуш нах арабаьхна меттиг ю, дешна меттиг ю. ТӀаккха хьалабахка аьтту боцуш, дӀасабахана цхьацца нах бисна нах. Цунах хӀокху юьртахь долу адам жимма лахделла тхан. Цу тӀе доьзна иштта бераш кӀезиг ву дукха тхан хӀокху юьртахь, хӀокху школехь. Делахь Делан къинхетам бу хӀокхул болуш а, тӀаккха ас ма-аллара, деша берашна шайла услови вай йолуш ю хӀокху школехь. Вай бераш доьшуш ду. ТӀаккха цхьацца нах деша вузашка а, кхечанхьа а за пределы вай хӀокху гӀалара арадовлуш, цхьацца Россия дӀасадоьлхий доьшуш бераш ду вай. Дала мукъалахь, уьш а дешна бевлча, юха вайн юьрта хьа а баьхкина, царех хьехархой, лоьраш а, тӀаккха цхьацца вайн накъостий хилар са а тису-кх вай. Дала мукъалахь, дог тешна ду-кх вай. Лакха варандахь баьхна дика нах, вай махкахь а гӀарабевлла Ӏелам нах, церан беркатан хьурмат деш, шайн дай хилларг толлуш лардеш, дикачун масалца лорах беха кху цергара бахархой а. Яра юьрт иллачхьана Ӏийна тхо кхуза, тхо дохийна цӀа даьхкичхьана, Кху юьрта тӀе дӀабахана бу, кхин дӀабоху Варандой, хьалха основательный, хьалха хилла юрт яра ю, старый, Лакха Варанда олуш. Лакха Варанда олуш. Цул тӀаьхьа йиллина юрт ю. Цул тӀаьхьа Сурот, иштта бохуш, иштта Ӏаяхна а ярташ. Дамидукъа иштта хьалха. ТӀаккха Сурота йоккха юрт хилла, аза Варандой юрт хилла. ТӀаккха кхузахь дешна Ӏелим нах хилла, Салам хилла, Изновр хилла. ТӀаккха Лакха Варанда Ӏадкарем-Хьаьжа хилла. ТӀаккха Хьусан хилла, Музи Ӏабдрахьман хилла. Иштта дешна нах хилла тхан. Музи Амхьад аза Хьаьжи-Юьртахь болчеран, аза устаз. Дала шена дика дина саг хилла, Музи Амхьад. Билкъач аза устаз, дика дина шен ваьллехь мурд хилла. ТӀаккха иштта нах кхуза Ӏийна бу, Изновр кху юьрта кхийна, ва а вина кху юьртара. Цул тӀаьхьа дӀавахана, цул тӀаьхьа цуьнан Ӏер Сурот хилла, Сурот цига. ТӀаккха молла даш цига Ӏийна ву. Суьжа олуш дехьа меттиг ю. ТӀаккха дукъ ю, МурсаӀе дукъ хилла. Цига нах Ӏаш хилла, тхан вара Сурот хилла, Дамидукъ хилла, Гураш дукъ, дуккха а хилла тхан уьш меттигаш ду. Нохчийн къоман истори, цу чохь буьйцучу турпалхой бевза тӀекхуьучу кегийрхошна яздархоша яздинчу произведенешца, кхоллараллин белхашца. Цунна аьтто болуш ю Лакха Варандара ишколера библиотека а. Шима Акуев, Джамбеков ШаӀрани, Ахмадов Муса, уьш гӀарабевлла Ӏилманан белхалой бу. Уьш шайн юьртахой хилар дозалла до дешархоша. Ас болх бан 57-гӀа шо ду. Библиотека самукъане меттиг ю, берашна оьшуш меттиг ю. Берийн самукъа а дала, массо а хӀума халош бу. Автор мила ву, важа мила ву, ша дерриг халош. Кхушара-м ца йина ас, бакъдерг дийцича, хааран бӀов. Ас чӀогӀа интересно дера царна. Цу тӀехь а болх бина оцу бераш. Дукхох долу бераш, зудабераш дуй, царна чӀогӀа интересно а ду кху чу. Шайн муьлхха автор хьа а вийца, хаа а хаьа, шена хӀума халош верг вуй, оьшуш хӀума ду-кх. Суна хазахета берашна аса халош, церан самукъадолуш. Яздархой чӀогӀа интересно бу царна. Вайн юьртара милаш бу алий, чӀогӀа хатта цара. Вайн юьртара вуй доггара шиъ аьлла, догӀа Ахмадов Муса уьш бу ала ас. Ткъа цхьаболчарна сказканаш чӀогӀа хазахета, иштта туьйранаш. Цхьаболчарна, бакъдерг дийцича, шайн по учебной части чӀогӀа шайн автор шайна везарг хьачу кховдий, черк кӀовш дӀахьо. Разный ду-кх церан мнениеш, хӀума. Произведениеш по авторам шайн, по учебной части чӀогӀа интересно ду царна. Шаьш доьшуш йолу программа юй, уьш интересно ю царна пока. Хили, а учителашна, конечно, кхуза деша а дешна, кхуза Ӏама а Ӏемина, кхуза уже учителаш баьхкина-кх тхуна кхуза. Уже шайн деша а дешна, поступить дина, учителаш баьхкина лелаш бу. Царна а даже оццул интересно ду. Царна уже хаьа кху чу хӀун ду, хӀун дац хили. Лекха варандехь эвла юккъехь хазачу суьртахь схьагуш ду маьждиг а. Рузбан дийнахь кхузахь гулло юртахой. Диканиг дебош, ислам динца нисбелла хилар тӀечӀагӀдеш, хьехамаш бо маьждиган имама. Со окху юьртахьа имам цӀарах ву 2015-чу шарахь дийнцахь. ТӀаккха кху шара 10 шо кхача. Хьалха хьол лахьа дара, маьждиг хьол лахьа, Эрки чохь шуна хьабохуш гина хир ю цигахь. Иза вайна тӀемаш бевллачул тӀаьхьа, тӀаьхьарчу тӀамехьа дохийна, дагийна дӀадаьллачул тӀаьхьа, 2006-чу шарахь яра маьждиг дина, яра маьждиг дола 20 шо кхоччуш иштта хан ю. Окху маьждигехьа рузба а до оха, тӀаккха зерат а до оха, юьртахь хьуьжар ца хиларна, берашна ламаз а, Къуръан элпаш а кхуза маьждигехь Ӏамадо оха. Суьжа олуш кӀотар ю. ТӀаккха цигара нах кхуза хьабогӀий, иштта нах вовшахкхета, 70 а, 60 иштта оцу юкъана рузбан дийнахь. Белхан де делахь а, шайн белхашка кхечу юьрта нах дӀабоьлхахь а, рузбан дийнахь иштта оццул нах, рузба дала нах вовшахкхета тхан. Окху юьртахьа махко а вуьйцу, вай махко а вуьйцу, Изновр хьаваьлла меттиг ер ю. ТӀаккха Салам, дешначу нахана юкъахь, Ӏилма долчу нахана юкъахь, дикачу нахана юкъахь бевзаш бу а нах, ас цӀераш йохуш болу нах. ТӀаккха Мази Амхьад, иштта кхидӀа, кхидӀа дуккха а дехьа Суьжа олуш йолчу юьртара Биркъич, иштта Сар-Ӏел, иштта дика нах хилла меттиг ю яра. Оцу нехан тӀаьхьенах нах бу кхузахь Ӏаш берш. ТӀаккха хӀорда леттинчохь Ӏам ца эшна олуш ду, цунна а дайна. Дика нах дӀабевлчи а, церан тӀаьхье тӀаьхьайисна, иштта церан тӀаьхьенах нах бу кхуза Ӏаш берш. Муха нах бу хьуна аьлчи, гӀовшлахь хьовсуш болуш, велларг, виснарг, тӀаккха зуда ялошчохь, гӀо оьшучохь, иштта гӀовшлахь хьовсуш, дика тасабелла баркаш нах бу. ТӀом дӀабаьлла вайна хӀара машар хан хьаеш дийна-дийна дахьа, цу маьрша ду, Далла хастам бу, алхьамдулиллахӀ. Иштта маьрша долун дела, маьрша Ӏа кхо. Дала хӀара маьршо дӀа ма йоккхийла вайгара. Масозза а баланаш, халонаш текхна а яьлла, ша юьтуш, дӀабаха дезначо шен бахархойх дог лозуш, уьш юхаберзаре, хьаша варе сатесна, маьрза ойла санна, даимна ладоьгӀуш лаьтта дай баьхна шира юрт Лакха Варанда. Орга а охьадогӀу, гӀовгӀа еш, гӀайгӀанийн ойланаш синтеме йохуш, юрта вогӀуш, воьдуш, лекха бӀов лаьтта дай орамийн, Ӏадатийн, гӀиллакхийн, оьздангаллин чӀагӀо а хилла.